Hoy les voy a mostrar cómo realizamos paso a paso este lugar para hacer una hermosa fogata. Mi sueño era tener una fogata, yo me soñaba quemando los bombones, mis niños también, siempre querían quemar bombones y no teníamos ni siquiera la de fierro. Y como ven, hicimos las banquitas, yo ahí estoy acomodando con unos bloques que ya teníamos, era un huerto que teníamos en la parte de enfrente, pero los íbamos a tirar y yo dije, oh no, los vamos a reciclar y estos lugarcito lo dejamos súper bonito. Si checan, ahí estoy yo acomodándolos, que por cierto estaban súper pesados. Aquí les voy a mostrar cómo fue que le pusimos, no cómo fue, sino que todos los cojines que compré, todos los compré en la At Home. Y la verdad yo los quería no hallaba cuáles elegir porque había tan bonitos colores, tonos, sabores y yo decía, oh my goodness, qué bonitos colores. Y tuve que comprar, no hallaba así como que el tamaño correcto. Me traumaba porque yo decía, oh my god, si compro 3 de estos o 2 de estos, y ahí me la pasaba como, la verdad, me puse ahí a medir y medí aquí, medí allá y encontré estos cojines. Aparte, chicas, que ya no encontraba muchos modelitos porque como ya se estaba acabando, supuestamente ya se estaba terminando el verano, entonces me decían, oye, ¿no tienes otro de estos? Y, oh no, porque ya estamos ya se va a terminar el verano, ya está el año que entra, vamos a tener nuevos y nuevos estilos y bla bla bla. Pero estos a final de cuentas me súper encantaron y dejen que les digo que no me salió este espacio, me salió por $600, pero estoy hablando de todo lo que puse ahí, las bancas, la madera, excepto los bloques que ya tenía y las sillitas de los niños que van a ver ahorita más adelante, unas sillitas bien muy cutie que ya me había regalado mi comadre. También son como azul turquesa, pero me salió como por $500 todo y estoy súper contenta de haber logrado mi espacio. Cuando yo lo quería siempre me decía una amiga, ay no te va, mira, ahorita lo quieres hacer, pero yo lo hice y lo he prendido una vez la fogata. Y la verdad, nosotros, chicas, nosotros no prendimos una vez la fogata. Nosotros la hemos prendido muchas veces. Si fuera por mi esposo y mis hijos, ellos prenderían la fogata todos los días. Y la verdad que a mí también, pues sí, me encanta el lugar. Ahí ese espacio era un fierrito que me compré también en At Home. Estaba al 50% de descuento y me lo compré por $15. Trae la escobita que se ve ahí. Trae un pico para mover el carbón y una palita. Y ese es para las chimeneas adentro, pero a mí se me hizo súper bien porque es como acero inoxidable. Y para darle un toquecito más bonito y tener ordenada lo que es la madera, porque a veces no podemos tener ordenada la madera. Y recuerden, en mis videos siempre van a ver, siempre les voy a estar hablando del orden de las cosas, porque cuando tenemos orden se ve mucho más bonito todo y es mucho más fácil a la hora de limpiar. Y así quedó, miren esto. Ahí está mi niña, no recuerdo por qué estaba llorando, pero estaba llorando. Y así está, miren.
No sé si ven cómo se ve de bonito. Al principio cómo se veía la banca tan triste y ahora cómo se ve toda llena de alegría y color. Esas son las banquitas que les dije más atrás que me había regalado mi comadre y las puse ahí. Ahí está mi muñeca y miren, ahí estamos. El mismo día que la terminamos, prendimos la fogata. Estamos muy muy contentos de tenerla. Se las recomiendo. Si les gusta prender fogata, se las recomiendo porque no solo te diviertes, sino que te relajas.